uue määrusega kasvavad märkimisväärselt ka võimalike trahvisummade ülemmäärad. Näiteks, kui praegu on võimalik trahvisumma ülemmäär 32 000 eurot, siis uue määruse alusel võivad trahvimäärad ulatuda kuni 20 miljoni euroni või 4%-ni ettevõtte või ettevõtjate grupi aastakäibest. See ei tähenda, et rikkumiste puhul hakatakse kohe määrama hiiglaslikke trahve. Järelevalveasutustel on võimalik piirduda ka hoiatustega ning samuti sõltub võimaliku trahvi suurus paljudest asjaoludest. Näiteks rikkumise iseloomust, selle tagajärgedest, aga ka vastutava töötleja tegevusest rikkumise lõpetamisel. Sellepärast soovitame kõikidel, kaasa arvatud ettevõtjatel, kes näevad juba praegu, et aasta 2018 maikuuks ei ole võimalik kõikide nõuetega kooskõla saavutada, hakata kooskõla saavutamise harjutusega pihta kohe. Sest ka osaline kooskõla määruse nõuetega võimaldab vähendada trahvide suuruse määra või siis trahvi saamise tõenäosust.